Thank you, Roxanne. So, hi everyone. Yes, I won't be singing, so probably best for everyone. So, I've been writing for over 25 years, and one reason why I'm here tonight is I've always been keeping my emotions in control, so never express my pain, my sadness, my hurt, and I would channel that through my poetry. So as a young black boy, I would not feel comfortable showing rage or discomfort or sadness, and so poetry would be my outlet. And as I grew up, I started to read it, but when I tried to read it, it was very flat. So I felt like I needed help expressing myself. So today I'm here to do that. And the poem I wrote that I'll be reading today is about 2015. My son at school, my oldest, got called the N-word at school, and that reminded me of how I felt as a kid because I've been called so many times that word and other things. And I walked by, I fell onto pictures of me as a kid, and then I was looking at it and in awe because I always felt my kids were beautiful, and yet I always felt ugly. And looking at those pictures, I was like, I look like my kids. And that poem is about how I felt like my beautiful kids, yet trying to understand how am I looking like them. So I'll start with my poem, and it's in French, so it's called Si beau, pourtant toujours laid. Alors que je regarde ces photos de mon enfance, aujourd'hui, plus de 30 ans plus tard, je trouve que j'avais une belle apparence. Pourtant, j'ai ce souvenir qui m'accapare, celui d'un enfant si laid, si misérable. Mes parents m'ont toujours aimé, je le sais, mais j'ai si longtemps ressenti que j'étais indésirable. Toute mon enfance, je me suis senti si laid. Je n'ai jamais pu croire qui que ce soit. Même quand je souriais, mon moi intérieur était en pleine dichotomie, plein désarroi. Conscient, convaincu de mon être inférieur. Si jeune, si innocent, et pourtant si blessé par toutes ces calamités qu'on a dites à un petit. À peine 6 ans, et le monde m'a déjà fessé. À coups de jointure, ils ont tout défoncé. Mon estime, mon esprit n'ont rien épargné, pas même ma dignité. J'ai reçu tellement d'insultes que cela m'a détruit. Tant de réjection qu'aujourd'hui, mon âme crie. J'ai cette plaie qui s'ouvre après 30 ans de réflexion. Je regarde ces photos de moi et je vois mes enfants. Et ils sont si beaux, si bons, si intelligents. Et je ne peux arrêter ce flot de larmes. Ces larmes qui me rappellent ces armes si puissantes, comment ils m'ont transpercé, m'ont fait me détester. Ces couteaux de l'ignorance m'ont dilapidé. Et tous ces morceaux, je ne savais comment m'en remettre. C'est seulement ce sourire qui pouvait apparaître pour cacher ces chaînes de montagnes, de douleurs, créées par les ondes de choc, de cataclysme qui me frappaient continuellement à cause de ma couleur. Tant de négativité en mon endroit, merci au racisme. Tu as laissé ces reliefs en moi, et après 30 ans, je ressens la douleur infernale des larmes de ces volcans qui coulent en moi et qui ont brûlé mes joies, tué mes bonheurs. Jamais ces larmes, je pensais les revoir encore. Mais ces photos, ce sont mes enfants et ils sont si beaux. Comme mes parents me l'ont dit, je leur dis qu'ils sont beaux et forts. Mais je n'ai jamais eu cet écho quand j'étais dehors. Si je pleure ce soir, c'est dire à quel point c'est profond. Ce que ces mots, gestes et images ont ancré, c'est une épave de haine, noirceur et affront contre ma beauté, mon intelligence et mon assurance. Ces plaies qui n'ont jamais complètement guéri
ont affecté mon sort. Ce monde m'a tant fait mal que j'étais défunt, sans émotion devant les autres pour ne plus être blessé, sans excès pour ne pas faire dérailler ma rage que je conduisais la nuit pour pas les défoncer, ces monstres qui m'ont fait mal à un si jeune âge. Aujourd'hui, si près de 40 ans, comment les penser, ces plaies réouvertes, d'où jaillissent ces anxiétés? Celles que j'ai vécues en classe, je ne les ai jamais chassées. Elles m'ont suivi toute cette vie, m'ont si souvent attristé. Mais de voir ce sourire, ce bel enfant, moi, si content, je dois croire que ma laideur n'était qu'imaginaire. Pourtant, je n'ai jamais pensé, jusqu'à maintenant, que j'étais un beau jeune homme. Je ne peux encore m'y faire. J'ose croire que je ne suis pas là à présent, simplement parce que j'ai la beauté de mes enfants, qui ressemblent tant à ces souvenirs de moi avant. C'est la seule preuve qui me réconforte maintenant. Toutes ces années à vouloir être quelqu'un d'autre, ce héros que tous aiment, ce grand, si beau et attrayant, je comprends ce sentiment. Je n'avais jamais d'apôtre pour me faire sortir comme un être si grand. S'il est tard pour moi, j'espère transmettre cette force à mes enfants. Merci.